kai torbonono subana buino hamjakma tongkhe kai torbonono hamjakna buino khairokma tongkhe kai torbonono khairona social media no sini mangkring coverage khamen bagai koko hai tini belai kha khamo tini 19 sorilam constitution andoron klayo daire bisi ne andoro je daire kami parawo sang khoroksa nukhungo khana kaje sini borong nam sini dabadol anakol khai sahar kaje oro ekdom birman namaja nok nukhungo salabasa je tongmani bo singsano yakari khaka tamni himale borok asai khaman ma thinai jora hamya no himano jora kasen sekango sini oro baini besai sini komuno himano sotis borom gonang sotis de borma bo thika boni je samung tangonai sado buskangni bispon binono klai tongkha pamra sing khnai khnaka ane logi phaisa paja sini bisalgor division ni TIS ni konbena borom gonang sing dujudon tebo sini TIS ni joto sini members of phaisa paja arte buskango MLM sinu sing omno message ranai je omno khungo sing sorkari babe je sep sop tongmani sing artik sahaja sing nainai bong sugute sing bises klai jora hami pun sing gana wa tongai akok ni sing ang ini sorkai akok ruwo pun wa nakrai bai sing tongo in login tongai nge kokhe om hai sing buskango om hai kubang ma sini borok tabo birman kagya keba boy porna thangtini boy paime sing ja mantai sing subai tongo keba owati samoyo nok nukung nok mane tamnai tin dok nor bai urit lang jaga sini nor nugi tongna sini TSF jong je kutam bono subai tongmani nok para thang subayo sak bai thang no borok tin dok mane sap tang tisabai je tin dok bono nukhana ama ken sing tur ja mantai sing sajuk khai tonglayo tabo angka bono bobagrani je adosuni titinai sini joba tabo paya sing para bus kamu sini bisi election bo nani thangi dong sini bobagrani sai tong mumbai abono sing bus kamu jottono pal baksake khanjaka saboi o joraono sing jottono ang tini ni bisingti okok mane kok bising mas hauje median bisingti mas hawo tong mas sini jaga sini bisiwo sini white tape tong tawo bo borbo oma hakeno trek jesu ja jaga coba nyen ken omon tini ang tini social median bisingti ang saklai sini mung sagati kisa ani mungke ani sanjit dorma ang bisa mung sabjurani chairman